Ma bi xêr, ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, reyna zî ma bi xêr. Şima se kên, selamet, keyfhal, zehmeto şima tede. Çi est, çi çin, sinî vîyerena. Welat ma ra ma bi xêr, Diyarbekir ra şon şima weş ib, selamet ib, xeyr ib, xeyrîn ib, bereket ib, seyobînê ib, embazê ib, xoserê ib. Çi est, çi çin, kom est, kom çin, kom otya. Mi waşt ez yobînî ganî program akir, hem zon dadî xwu, zon may xwu qise bikir, hem ez kar û xebatê ki ma Zaza heytê, ma erê mendî, hemo reso itya, ma wazên çi ma dest ra bîyero ma bîyar ca, derheq ey kar û xebatê ma yobînî xeber, yobînî ereb von ya malumat bidir şar ma. No semeda mi program kerd a, sinî vîyeren, şima holî înşallah, çîyo xirab çin. Veng mi yena embazên, veng sinî yeno? Gel embazan, şima êgê sêr kên, yo tenê xêr xwu binusên, veng sinî yen, veng. Veng weş yeno ekran, veng weş yeno şima. Şima kome kîye de, hey gure de, hey koya, hey dew de, hey bajar de, hey welat Zazon de, nîyonskî welat xerîbon de, komî çareyê se kênî, çi kênî, kar, gureyê şima sinî ra vîyereno ra. Veng rind o veng. Servet Yiğit vano veng weş yeno, tu weş û war ib. Gel embazan, şima zon ma Zazay meseleyê ma şar bû welat, welat naw ri. Şar zaf kêm demokrasî akerda mîyon şêlî xwu, honc meseleyê yin est, meseleyê demokrasî esta, meseleyê heqî însanan esta, meseleyê xwu guretiş, meseleyê pîyabeyîş, meseleyê sobna, sobna, sobna meseleyê xwu zaf. Ama inî şarê ki ma vaj, meseleyê yin û meseleyê ma cîya yobînan ê. Yin en kêm zaf ra teyn welat yin esto. Zaf şar êr dinya de cuyênî, azad î. Von sûrê ma esta, yanî desmalê ma, bayrağê ma esta. Von welat ma esto. Von lejwanê ma estî. Von mektebê ma estî. Von televîzyonê ma estî. Von nasnamê ma esto, Homa geb do. O sobna mesele yinik êse, ey meselon ser honc qal û qise kên û cuyeyîş dewam ken. La êdî ma xusûsî ma Zazay meselê ma yê siftîyin eye ku hetonî ewro ameya, gereka çinê bîn eya esta. Meselê ma, ma yo perra azad nê. Sey yo milet ma xo xo pîya von, qise kên, tey von ma felon milet rê, tey von xo ser miletî, hema inî muşeran û esek ereb von muneqeşon oney rê dom kên. La yo raştî esta, şar ma 100 ra 99, 100 ra 99 ez eşkera von. Yanî eger ki komok ini vatê mi qebul niken, ez vona kerem ke bêrin mon miletê, mon miletê Zazo. Mesela ez a Diyarbekir de. Bêrin Diyarbekir bigirê. Kuçê Diyarbekir teber ra ek çi onê ci ra polîtîk sê mesela hereket Kurdon tiya quwet û yen şinasneyê, ama eger çi bêro Diyarbekir bigêro, kuçe kuçe, quncik quncik bigêro, çiyo ku çi eşkera vîneno, her hîrê însonê ki gêrênî, kuçon Diyarbekir di gêrênî, şaristan Diyarbekir gêrênî, nişênê tomofîl, şênî kar û gure, şênî mekteb, şênî kîye, şênî baxçe, her şênî kom de, şênî doktor, şênî xesxane, niweşxane, şênî ça, Ti eşkenî tor yin ra pîya tomofîl niş, otobus niş. Ti eşken pîya rîye ra şuêr, ti eşken pîya roşî çay bişimî. Ti eşkenî pîya roşî nan burî. Hema inî hîrî keson ra mutlaqa yew kes yin Zaza wo. Yanî Diyarbek sinî ki tey înson teber ra von, nizona sed ra 35 Zazayî, sed ra nizona, efendim, çonde çi moneca, sed ra 65ê xo Kurdî, ena qal raşt nîya. Ene vate bi pûç. Ey ki têna yew hefte bêrin, 10 roj bêrin, Diyarbekir bigêrin, şima vînên ki nêmê xo, belkî zêdê xo Zazay, hema zî awk. Diyarbek xo vercî zaten Asurîyona ver merkez Zaza. Aw xo do. Zaten Diyarbekir xo, Diyarbekir verîn kom ca? Sûr. Sûrî çî vana zerrê Sûr. Sûr hema zî sed ra 90 xo Zazay. Hem teber ra inî serronê 40 serr do pîyerdeyîşo bo, teber ra bo, koyona bo, înson koç kerdo, dewon xo ca verdo, Kurd amê zerrê Diyarbekir, hema zî neşke zêdê Zazon ib, ine çi eşken eşkera vîn. Yanî çîyo ke ez Diyarbekir pê şa bîya, bîya kêfweş, ez cuwa ver rê rê amên şîn ama ser meseleyê xebatê kar û gurê, serbestîyê Zazon ra namê nişîn, hem ona o gurê ser nigîrên, pê nehesên. Ama eke ez 10 roj zêdêr o nika Diyarbekir de, seba ku miletê ma ra qise kena, ez vînena nêmoyê xo Zazayê ma. O Zazakî qise kên, ya, Zazakî qal kên. Çîyo en zaf muhîm ino. Yanî wextano merdim yen Diyarbekir, mural gen, mural. Yanî merdim komo mural yê, eger vona xas Zaza ya, wazena peyserokê mi, wazena kitab mi, wazena miletê mi biyero pîyet, yo quwete, sifte wa biyer Diyarbekir, yo bine ruh xwu teze kir, yo bine ruh xwu newe kir, yo bine mustakil Zazacîyê xwu newe kir. Paşt geno, paşt. Paşt geno, beno xurt, newe ra mural geno, mural. Diyarbekir aw qidîyo ca. Pê Diyarbekir ma serbêrz. Kurd iz wa pê Diyarbekir serbêrz ib. Kurd iz heqeten ti şên kom ca zon xwu qise kên, zon xwu kilamon guştar kên, zon xwu pîya von, pîya gure kên. Zazey zî aw qide. Ama çîyo ke ez cîya vacir, binatê, ferq binatê Zazon û Kurdon id, Diyarbekir, Kurd, yanî yo quweto sîyasî, pîya don û gên sîyasî, pîya quwetî, çuê ra nitersênî, don xwu sîner von ez Kurd a. Yanî eşkera von. Ti onîyen nêrêk tu anu dikon xêtîyen, nasnameyê xwu ri wayer vîcîyen. Heşa lawbo xêtîyen, ti şên lawbo hey zon xwu qise kên vejîyên. Kilamon xwu guştarê kên zerrê ereba. Kilamon xwu guştarê kên cê îş û kar id. Kilamon xwu guştarê kên park id. Kilamon xwu guştarê kên zerrê xesxonî. Kilam xwu guştarê kên zerrê ava meyon id. Yanî her ca d itya ini welat ti watonok amê Diyarbek se, ti zon kî itya miletak cuyîna, nêmoy xwu Kurd i, nêmo bîn iz Zazay. Çîyo go Zazay Diyarbekir kêmok est, itya de siyaset Zazon çin o. Ina raştî gereka Zazayî xwusêr, Zazayî kî von ma mustakîl, yo mileta zon ma mustakîl o, nuştoxê ma estê, şaîrê ma estê, ini gure ser zaf ked û emegê yin esto, wazenî kî bibi quwet, gereka bîyer Diyarbekir, yo bine buê xwu hera kir, û yo bine Diyarbekir ra mural bigêr, û newi ra kêmoneyê xwu esta vêr çimon ra ravîyernir. Vêr çimon ra ravîyernir, vacir xwu persir, vacir qey ma hetonê ke yo partîya sîyasîye quwet nîbîya. Eceba ini kêmoneyê miletê Zazon o, nyo êdê ma o. Merdimo samîmî se bîyer Diyarbekir, kuçon Diyarbekir, quncikon Diyarbekir bigêr, AVMyon Diyarbekir bigêr, parkon Diyarbekir bigêr, şuer zerrê Dicle Üniversitesi mon wendexon id roniş bigêr, eşkera vîneno ku Diyarbekir siyaset Zazon ra hazir û nazir o. Ez ehend vajir, ez ê von embazêk ma sîyer kên, ey embazon merhebayî bikir, ma dewam kên embazê. Sifte ez vaj, Ahmet Koç, ti xêr amê saro çimon ser, Sebetî, ti xêr amê saro çimon ser, şonê tu zî weş bo. Ali Rıza Yurtsever, ti xêr amê çimon ser. Aylin Altun, ti xêr amê saro çimon ser. Fatma Dalgıç, ti xêr amê, şonê tu zî weş bo, çimonê ser. İbrahim Özçelik, dewij mi, İbrahim delal, vengî tu zaf weş. Sarcora ma sêr ken, sêr çimon mi ser amê, Rojan Laser, ze Laser, Diyarbekir. Şima zon, dernegê Diyarbekir di zî serkal o. Ma sêr ken, saro çimon ser, amo xêr amo. Mehmet, Mahmut Kurtal. Mahmut Kurtal, ez şaş nê, Îtalya ra ma sêr ken. Mahmut Kurtal, dezaw erciyayê, ti xêr amê saro çimon ser. Xidir Arslan, ça ra ma sêr keno nêzana, xêr amo saro çimon ser. Nevzat Kılıç, şar Diyarbekir Erganî yo. Ez şiya mi Erganî, Nevzat Kılıç o, embazê bîn sêr kerd. Ez Erganî, heqeten mi va qey Erganî e mehlek Nevzat o ronişto, mi va qey ma amê welato serbixo, Zazaîstano serbixo yanî. Însan qahwe nişîyo ro zon xo qise kê. Tamam, tey çekû mîyon ra tirkî qise kên ama sed ra 80 zon xo zilal qise kên. Zaf pê kêfweş bîya. Ti xêr amê. Paşa Bel, Çolîg ra ma sêr ken, înşallah qismet ib, ez yen Çolîg, ma pîya nişên ro, ti xêr amê saro çimo ser. Nurullah Çikaray, ti xêr amê saro çimo mi ser amê. Zerweş Deza, Kerahetonê Antalya, şonê tu weş ê, ti xêr amê saro çimo ser amê. Yılmaz Kanat Hoca, ti xêr amê, şonê şima weş ê, saro çimon mi ser amê. Belê, embazê, şima zon Diyarbekir, Zazay zî veng nî. Yanî Zazon tiya çer heb dernek nêro. Yanî çi eşken çer ciya ciya kuçon, Diyarbekir, çer heb dernegon şar Zazon vînir. Înî çer heb dernek yo bi yo erciyayê. Înî çer heb dernek êr kar û xebat xwu hanî çi dest ra yen wazên biyar ca. Kêmoneyêk bib se, ey kêmonê xwu eger ma zî siyaset Zazon biyar pîyeser, yeqîn şima hasil ib. Şima bawer bikir, inî dernek û sobna dernek iz, yan zî sobna kurum, nîyên ru û Diyarbekir ben rengareng. Diyarbekir welat Zazon, welat miletê bînê ke tê roniştê, çi Kurd bên, çi miletê tayn bîn bên, welat tîn pîrûn pîya wo. Ma ina miletê Diyarbekir eslında gereka zaf yo numero rind ib semê Rojaya Binatîn, yanî Orta Doğu. Rojaya Binatîn nêsê ma vaj kî kerdeyîşo go tim ben, tim guên rişîna, tim xirabê bena, ew xide nîyê, sê embazê, sê cîronê wertê haştîyê de ma beşkî her milet zon xwu wahar vej pîya cîronê bikir, hetonê ke sinî ke pîya cîronê kerda, ew xide dewam bikir. Diyarbekir ra şima ra çîno bîn vajir, binatê Zazon û Kurdon problemo esasî çin ib. Ina eşkere ya. Yanî binatê mileton id çi problem çin ib. Diyarbekir hakîm dewleta, hakîmo bînî zî heqeten zî îtya de hereket Kurdon o sîyasî yo. Ama kuçon, kuncikon Diyarbekir miletê Zazon hakîm a, wehêr rêbêr xo sîyasî hema nîya, ena zî yo kêmonê ma ya. Belê, Zeynel Abidîn, ti xêr amê saro çimon ser. Mi va çer heb dernek Zazon hanîk Diyarbekir de. Zazay emser wazên tarîxî, serserrê yîn esta, serra newe. Gaxan. Gaxan kultur û tarîx Zazon id cey xwu nexş, cey xwu dîyar, cey xwu nîşon. Inî nîşon, inî 30-40 serr o wirde wirde Zazon veroj û Zazon mîyonîn wirde wirde terk bîyo. Yanî asîmîlasyona uğramış, asîmîle bîyo. No semeda ma sê Zazayê xwu ser, welatheskerdoxonê Zazayên xwu ser, embazên ercîyayê, ma va ma emser gaxonê şar ma Zazon hîrê heb şaristonon ra yo şariston mutlaqa gereka bimbarek ik. Ma va enîn ra yo Diyarbek, yo Xarpêt, ew bîn iz Çewlîg. Ema Zazay sîyaset Zazon hem ekonomîk olarak hem sey ekonomîk ma vaj heqeten quwet xwu çin o, hem zî ma vaj sey milet, sey kadro, sey sazbendon hema quwet nî. Ew semeda ma va ma yo bajar id en kêm ruenir, ew bajar iz gereka nîyo Diyarbek ib, nîyo Xarpêt ib, nîyo Çewlîg ib. Çine ra? Çunkî Ezirgan, çunkî Gimgim, yanî Varto, çunkî Dêrsim, Gaxan hema zî bimbarek kenî û dewam kenî. Îjan çiqas çond, ma vaj, guerê ki Zazay xwu ser biwazî, ew qidî yo gaxan bimbarek nibina se zî sey kultur bimbarek bina. Û no semeda zî cew û hin terkine bimbarek nikên, Xarpêt, Çolîg, Diyarbek o. Ma gereka tiya newi ra ina mesela newi ra ruenir, gaxanê xwu diyar newi ra açarn tepîya mon miletê xwu her ca. Emser Diyarbek, eger milet pê kêfweş ib, quwet bidir, madî manevî, ma eşkên dewam bikir, ma eşkên Çolîg iz bikir, ma eşkên Xarpêt iz bikir. Ine tamamîlen girêdeyê ma wo, girêdeyê miletê ma wo, girêdeyê welatheskerdoxon o. Embazên, emser gaxonê 2023 ma Diyarbekir no, Diyarbek, ma o qede qerar guret. Peynî ma va qey, ma va Diyarbekir yo bajaro ku hem Rojaya Binatîn, yanî Orta Doğu, hem Tirkîye, hem Zazayîstan id, hem iz Kurdîstan id yo cawo polîtîk, yo cawo heqeten zî merkez. Hem ma vaj sê maldarê, ekonomîk, hem sobna zî merkez yo cawo. Gereka ma itya yo gaxon emser bimbarek. Ma zî o semed qerar itya da ci û xebat dewam kena. 10 roj zêdêr o ez nika tiya, embazê ma yê bîn, ma pîr û pîya, çi ma dest ra yen, ma roj roj, hanî, yanî vînca vînca, heta nixta nixta, pindik pindik, heta ma vaj sê inî gujakon îşlig mi, ti dî von gujak gujak, ma ona hanîk non pîyera, bên, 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 bên cuwa. Ma sifte Diyarbek yo cawo ku heqeten bajaro pîl, şaristan, şarabero pîl, ama kongre salonî veng nimêndî, cawo veng çinî. Tey cey, tey kongre, salonê kongre bî, hetonê aşmê Sibat ca çinî ku çi kîra kir, uca de yo gaxan ronir. Peynî têna çare unîversîte mend. Ez şîya mi unîversîte ca dî û rojê iz belî kerd. O ma ca sê suêz guret. Ama ma dîrekçeyê program xwu da zerre, yo hefte ra heton di hefte netîce bina eşkera û xebatê ma iz dewam kena. Pê îzin Humay, pê îzin Xizirî, pê îzin Humay, pê quwêt şar ma, pê paştdeyîşî şima, emser gaxonê şar ma itya bimbarek bino. Program gaxonê ma senetkarêkî, tîyatrocîyêkî yên, inkê ra kadroyî ma net kerd. Heta o qede net kerd, tor dîreçe ez da zerre. Program Gaxan cuwa pê ma arşîvonî nîşon kên, ama ez yo bine vajin, özet, sifte Kal Gaxon nîyeb se niben, kal û pîr û key Gaxon, heta embaz eger taqîpçî se, mi êr nuşt, xocayan ma rê şawit. Çunkî heta nikey ez yo hefte aw ser gêren, key Gaxon çoy ninuştî. Yanî sey nuştî ninuştî. Belkî doğaçlama tirkî vana, belkî o qede key bû. Ama şima zon zazon kultur xwu zaf salon kulturî yin çin. Teber ra doğaçlama yolî ra von. Hece yanî. Aw qede key bû. Ama sek binusir, salon id key bikir, tebera sîrî key ben salon id şekilî, key bikir, mileta gina salon sîyer bikir, aw qede ninusîyaw. Çunkî mi dernegon ma zazon pîrûn ra persê, hetonî Îstanbul Zaza Deriz dahîl, çoy va nuşti semêd Gaxona çin ib. Mi tê xoce ra va, xêr xwu binusên, ardim bidên, binusên, va ma cêr ti Gaxon, semê Gaxona çî, yanî, bêsî, ti hakimî, ti zî eşkên binus. Mi nuşt, yo bine tek kêmonê mi nuşt kerd vila, yo di kêmonê est, ênî zî kena tamam. Belê, embazêk bîn amê, Xelîl Özçelik, tera hetonê Antalya, şon tu weş ib, ti xêr amê. Hesen Yasak, ti xêr amê çimon ser. Abdullah Çiçek, tera hetonê Hamburg, şon tu weş ib, ti xêr amê. Yanî programa ez wazena her zaza, komcê peşê dinya bên bibên, mutlaqa ama mutlaqa bêrên Diyarbek, bêrên Gaxan. Eger şima neşkê bêr se, dua bikên, wa ser bikir. Eger şima, çi qeyde faydê şima Gaxan ir ben se, şima eşkên ew qeyde, yo qeyde, xwu ir peyda kir, mutlaqa Gaxan ir wartê vejir, moral bidir, kadro kî Gaxan non ri moral bidir yin. Senatkar ma mi va tîyatro şarê Bîngol Çolîg ra yê. Hot xoceyê ma yê ercîyayê, hem mehlêmî hem iz tîyatrocî. Û gurê xwu zî xeylek ver ber ez pê bîya şa. 2021 wextonek mi yên, wendib Antalya amê, ew çax yo bine hema tê gurê yin serraşt nîyeb, ama benatê inî hîrî serron id tê gurê yin serraşt bî, mi eşnawit pê bîya şa. Ey embazon mi nişkit emser iz yên Diyarbekir bên tor Gaxan. Ez huzur şima berxudarê xwu, ey xocanê ma yo bi yo wazena, zaf, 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 zaf yin tebrîk im. Hont yo, senatkara zaf delala ercîyayê, Zaza Kızı, Sultan. Xwu şar Lîce, Diyarbekir a. Sahne performansî yê şima vînir se şima wazên hona, hona, hona sîyer bikir. Ew qede ercîyayê zaf weş ê Zazakî hakîm, sahne hakîm. Hele hele salon eger profesyonel ib, şima vînirê çi pê mest be. Yanî salona, unîversîte mi tepişta profesyonel a. Tor kadro xwu ya profesyonel a. Yanî ha şima televîzyon sanatçî sîyer kerd, ha şima salonê ganî sîyer kerd. O qede yo salon tepişta. Zeynep Kılıç Dêrsim ra yina. Eke kadroyê ma yê senatkar ma enê. Sobra şaîr ma est, vacê ma cuwa pê bo. Embazê, çîyo ku zaf muhîm ew ku wextono çi kar û gurê şar Zazon id, tey ca gen, heqîqeten çi ona zit vînen, yanî, çî von ya, Tirk von çıplak gözle. Çi pê çima zit vînen, hacê miletê Zazon dernegon esta, hacê miletê Zazon sîyaset esto, hacê miletê Zazon semêd zon xwu ya, semêd tarîx xwu ya, semêd ameyîş xwu dewam bikir, heqîqeten zî her sazî lazim a, her sazbend lazim a. Mar endustrî lazim, mar vakif lazim, mar partî sîyaset lazim. Heta yo nê didi hîrî lazim. Yew nî, didi, hîrê lazim. Yanî Zazay semê zon xwu ya, eger kî ca fikrîyenê, eşkên ciya ciya partîyon iz ronê, gorê mi. Demokrasî aw qidî yina. Yanî tênabeyîş, tekbeyîş, yobeyîş, heqeten iz yo çîyo rind nîyo. Yanî mesela, sifte vatên Diyarbekir de yo dernek esta, qey hîrî çar dernek, sifte mi zin va, çinê ra, heqeten çi beşk pîya karê gurê kamkaran, yoz kî dernegan, komelon, pîya kadroyê çi eger tayn se, pîya bigur, pîya xebat bikir se, rind o. Ama Diyarbekir zaf zaf gird yo bajar. Yanî çar heb dernek est, her kes eger kar û gurê xwu cîya di bikir, biyar cîya se, mesela a derneyî ma vaj, kar xwu rind nona ca. Onîna kî be derneyî ha karî dahana rind, haw dahana rind kar û gurî ken, şen yî torî nişen ru, yî ra wisînî o kar ken, ci ra ardim ken, wiz binê xwu ken raşt. Şen mesela de derneyî onîyen ew dahana raşt o kar gurî ken, dahana xebata kolektîf ken, ey gen xwu het, yen xwu ken raşt. Nîyo zî neşken. Fom ken kî inî kar, kar û gurê yînû xwu don kişt. Yanî gurî ca verden. Yanî sinî ca verden, gurî ca verdeyîş holo çînû. Kom komel, kom dernek ma rind kar kena, şen tor yîna quwêt xwu ken yo, pîya gurî ken. Ine rindîyer çî est? Sîyaset iz ona qido. Eger kî yo partî esta, kar û gurê zon, Zazon, miletê Zazon nona pîyeser, cir neşkena rêberê bikir, neşkena rêye ra ber se sîyaset Zazon, wa yona partî ronê, gorê mi demokrasî ya. Ina gereka bibi zî. Pêro mileto zaf partî xwu est. Pêro mileto. Yanî zaf partî Zazon lete nêkên. Zazay zaten letê. Zazay zaten letê. Zazay estin von. Zazay yo per yino qişkek von ma Kirdî, hey o perdê. Yo perro gird, anuk AKP, paşt don AKP, hey uja. Yo perro binê ra e girdî qicîyer, şima zon Zazay xusisî yanî xas, Zazay merkez û Zazay verroj, yanî Çolîg, Xarpêt, Palo û girêdê ey zerron, Malatya û Diyarbek û ma vac şaraberê Siwêrek, Çêrmûg, yanî Zazay verroj û Zazay mîyonîn, wertîyîn, partîyon muhafizakeron id ca gên. Zaten letê yanî, zaf letê. Ama yo per bîn iz Zazay ma, Zazay ma vac kî Ezirgan, Zazay Dêrsim, exleb zafê xwu ma vac nîyo CHP ca gên, nîyo çepon Tirkîye ca gên, nîyo zî hereket Kurdon ca gên. Yanî Zazay zaten letê, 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 letê. Yanî letê, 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 letê. Hetonê vac letê. No semeda gorê ma, gorê mi Zazay siyaset ser, gereka sanat siyaset ser ver şuye. Xebat bikir, kar bikir. Eger yo partî kar xwu, gurê xwu raşt nêkena, serraşt nêkena se, partîya bîn zirar nîya. Dîrê heb partî pîya kar û gurê Zazon bikir, ro erê meseleyê Zazon id çî hol ben, çî xerab nibin. Inê tespît ez baş. Ahmet Pamukçu Xoca, ti xêr amê, şonê to zî weş biz. Sarîya Demîrel, wey ti xêr amê, şon tu weş ib, wey min a. Fatma Polat, ti xêr amê, çara ma sêr kena nizona. Hesen Yasak, ti xêr amê, çimon ser amê, çara ma sêr kê nizona. Fatma Dalgiç vona se, Zaza wertê xwu de kî letê nênê têlewe. Fatma Dalgiç, ina pers mi yo bine va, yanî eger Zazakî mi ti fom kerdî se, Zaza xwu letê letê. Yanî ine letebeyîş siyasetî aslında gorê mi samîmî yo siyaset nîyo. Yanî Zazay mi ke va ya, newre dubare bik serre nû, Zazay her partî de êst xo het çinîk. Ey Zazay kî von ma xo sêr, welat heskerdox, ey niz ca ca fikir êse, wa xir partîyon rêner, yê tek wa têna meqsed yên, meseley zon Zazakî yo se, fikir yînê dinya sinîn se, eşkên xo partîyon rên, guerê mi xelet nû. Ama gereka çîyo esas, esaso îlke û verîn, şar Zazon, şar Zazaîstan, Zazana, zon yi beşkirî temsîl bikir. Eger ini dereqit samîmî se, wa yi zî komo eşken partî non ruse wa ron, guerê mi ez ona von. Yanî, çîyo ke ez vajir ino, embazên, ez eşken şima ra eşkera vajir, sedserra 21ina, yanî 21. yüzyıl Türkçesi. Ena heto na ser yo mileta sey Zazon en kêm 6-7 milyon, guerê tey zoneyonon 10 milyon yo milet bî siyaset nibna. Yo zono ku heton inke mi kuçon Diyarbekir gêrna hema o qal ben, eşkera eşkera qal ben se, ini zon wirde wirde eger tipya şen se, mane sedserra 21ine zon kî, sosyal medya zaf vêşî, zaf xeylek ver şiya. Televîzyon, senat, ekonomî, nat wet, xeylek lez ver şen, lez û bez. Zaza zî kire inke pê wehêr siyaset û dernegon û pêserekon û kitabon û vakifon û û mutlaqa gereka çî beriqneyîş îlim id, beriqneyîş îlim id, xetê îlim id, beşkî xwu biyarî pîyeser, xwu quwetik, lobîyon xwu rêner, hem dîplomasî, hem sey ma vaj kî partîbîyayîş gereka heqetene kî erê mêkurî. Yanî ma xeylek kot erê. Zaf gueş pa mêkurî. Mesela tey embaz est, zaf von ez Zaza xwu ser a, von gereka zon ma, ma çî bikir, war vecir. Ama von tey însan von ma nizona Zazayî, Kirdî û Kirmancî. Ca verdinî nî. Bonê kar û gurê xwu. Ey însanê ke en von têna yo hedef yin est, hedef yin iz nû aslında. Ey gin yin ona kontrol ken, hedef eynon o. Wazen hereket Zazon quwet niyet aw semeda şima meşgul ken. Şima meşgul ken, şima yo bînon ra, don yo bînon ra, şima watono meşgul bî se, kar û gurê zon dadî xwu id, may xwu id, welat xwu id tepya monê. Tepya monê. Cawo ke şima yo saet don ey dedîqodîyon, ey buetanîyon, ey kî nat weta çi zona, çi nezonê, lemê ona qedî kên, hema xo ra şupe kên, cawo ke şima sosyal medya, nizona ey sosyal medya nameyne mi, ey cewab bînon ona kî pîya muşerikên venga veng, veng iz nîyo aslında, ama însano ke von, ez welat heskerdox xwu ya, ez ziwan heskerdoxê şarê xwu ya, gereka xwu ey karon betalon ra meşgul mekir. Şew ruej gereka bixêr. Şew ruej, şew ruej, şew û ruej. Bo ez tekrar kena. Şew û ruej. Yew milet nameyê Zaza bina, nameyê Tirk miletî bina, nameyê Kurd miletî bina, Alman miletî bina, çi ben wa bi. Eger kî bindêst, eger kî zon yin ina seserre 21 hema serbest nîyo, eger mekteb yin çin, eger partîyê yin çin a, eger derneg yin çin, eger endustrî yin çin, eger vakif yin çin, eger xo ser yo kar û gurê yin çin se, hema zî rey rey ona nat weta xo don kişt, kar û gurê nêkên, 24 saet kar û gurê nêkên se, ey însan, ey milet heqeten zî xwu niresnena yo ca. Her çî pê xebata be. Xebatê yo merdim ancax hendê qewmê, hendê visnê yo merdim ancax ca gina. Ma yoy se ma bib dide, ma dide se ma bib hîrê, ma hîrê se ma bib çeher, ma çeher se ma bib ponc, ma ponc se şeş, hot, heşt, no, 10. Cuwa pê 100, 200, 300, 400, hetonê 1000. 1000 ma kêr tamom se bibên 4-5 hezar. 4-5 hezar bî tamom se bibên 10 hezar. Şima 10 hezar kêr tamom se bibên milyonon. Eger şima resey 10 hezaron, ço şima hin nitepşen. Eger şima xwu resna 10 hezar, yo mileta ku kar û gurê xwu, siyaset xwu, dernegon xwu, vakıfon xwu, endüstriyon xwu, kuçon id, kîye d, her ca, sosyal medya d, wextono va ez mustakîl yo mileta, zon mi mustakîl, gereka zon mi xwuser ib, gerek serbest ib, ew çax tor cîronon xwu ya duest, ama cîron xwu vînen, ama xwu vîra nêken ke wi cîron, cîron. Kîyê, kê xwu, kîyê xwu mustakîl. Wi cîron xwu sinî qebul ken, cîron yi zî gereka aw xwu di yi qebul bikir. Cîrontê aw xwu di bina. Ma û tirkan û kurdan cîron yobînon ê. Ma yo milet nîya. Sarê mêc Zazon net, Zazayê hemen hemen pîyer û cinsîye von ma tirk nî. Ina di yo problem çin. Ama mi sifte ra va, 100 ra 99 nî, 100 ra yo, yo bine ona Çolîg, yo di heb don Pali, yo di heb don Depî Zazayê ona kê bîn xwu ra von ma kirdî. Eynî zî kom ra eşnawito, kom ra musey. Şima zon dewletê Osmanlî eynî wext xwu ez tim eşkera vona. Name din yewpa dewletê Kurdon ib. E dewletê Osmanlî zon xwu tirkî nîya. E dewletê Osmanlî zon xwu resmî, nuştê xwu resmî Farsî. E dewletê ku împarator Osmanlî hanedan ib, yanî miletperestî û dewlet nîyê. Hanedan ib, yanî dewletê kîyî, dewletê, hanedan çi yo? Yanî pî ra laj, laj ra tuer, ew xide dewam kerdin. Dewletê kîyî, dewletê milet nîyê. Dewletê zaf şaron ib. Ew semed Osmanlî zaf şar bî, ama şaro ku en zaf wayîr heq ib, Kurd ib. Ey Kurdan begê kerdin, tey cew ku Zazay kiştê, eştên hêt kuyon ser, perneyê, ey Zazayê ki mendê, eyîn iz wirdi wirdi, yi tim xo ra va ma Kurd, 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 tey Zazanî şî medreson, mektebon yin id, medreson wend, bî ambaz yi, 1500 ya nat wirdi wirdi yo kêm Zazan va ma Kirdî, hema zî tey ew qidi von. Ew qidi zon, sekir, cuwa ver yo hereket Zazon o ki bibir, siyaset Zazon bikir, miletê Zazon aqil yin, fom yin, eşkera hêşyar bikir, çin ya. Ew semeda zî wextono wext Cumhuriyet ame eya pê, şima zon mesele Şêx Seîd, komple coğrafyayê Zazaîstan id bî. Yanî serberzkerdê Şêx Seîd, şima bon cawo ku milet paşt de ci pêro Zazay. Yanî Kurdon paşt ci nida, heta tiya Diyarbekir Kurdon tor eskeron Cumhuriyeta da qapî, hîrê rey quwêt Şêx Seîd tipya de şikit, yanî niverda Diyarbekir bigir. Honc, abo xal mi sobîya ma sêr ken, rind zon, Sarcon pêro quwêt xwu da eynî dês yin çi tepiştên, pêr bî tor hereket Şêx Seîd ama çond eşîron Kurdon Depe id, yanî Qereqoçon id veraver hereket vijê, tor dewleta ca gure, heta diyar Xarpêt id Palo itya kot mon hereket Şêx, altun, bilezik cînon dize hereket çî bi? Hereket zirar dî. O semeda heqeten zî gereka çinê rind bizo. Yanî hereket Şêx Seîd Kurd xwu rê kên mal, esla hereket Kurdî nîyabî yanî. Tamam, xwu rê hereket Kurdîyan bi, zaf retey hereket Kurdan rona est. Waşt o hereket biçar hêt xwu ya, tor Şêx Seîd a nişt re wirişt we, waşt tesîr biker ama Şêx Seîd esas eger ki ser bikotê se, şima zon, mesele dînayet ser, eger yo federasyon bibîn, yo otonom bibîn, yo çî eger to, eger ser kotên se, o qide yo çî nîyoz xo ser bîn se, mutlaqa hereket dînî, dînî yo dewlet nêrwe. O e dînî dewlet de zî zon Zazakî bîn resmî. Çunkî ine hereket pêro, cawo ku Kurdon paşt ci nida, o semed ijon ser nikotên. Ancax komca ser kotên? Çolîg ib, Xarpiyet ib, Diyarbekir o bajaron, şarebêrê qijkekî girêdey Çolîg o, Xarpiyet o, Diyarbekir itya ser kotên. Itya zî kêm nû. Itya Îsvîçre girdîyer yanî. Ini cog ez vona. Mutlaqa zon medreset, mektebon bîn Zazakî. Yanî zon ma êr ehend pîya nişî. Êr en kêm her Zaza eşken sey mi mi holyer Zazakî binuşten, qise biker. Ew semed hereket Şêx Seîd eynî wext xwu semê ma Zazonê welatheskerdoxon ra hereketo Zaza yo. Yanî eger o hereket ser bikote zon yê qal û qise bikerde, mutlaqa ini zonê ma yê qal kenê ini zon ib, ew semeda o hereket eynî wext xwu hereket Zazon. Hereket Kurdon nû ya. Kurdon niverda o hereket ser biko. Xwu rê êr xwu rê kên mal, sadece însonê ki Şêx Seîd ra hes kên, hereketî ra hes kên, pê sempatîyê yin qezenc bikir, xwu humwe ra kên yanî. Hereket Kurdon nîya. Hereket Seyîd Rezay zî hereket Kurdon nîya. Esla, ama esla binê xwu, serbinê xwu hereket Kurdon nîya. Zaten Seyîd Reza xwu von. Mi hereket, yanî serbestkerdiş yo hereket mi nêkerd. Şima va bêrên ma pîya qal bikir, ê zame ma pîya qal bikir. Mi beraber Ruson pîya rêş kerd, mi niveda Rus bikirî bölgeyon. Ma zaf şehîd de. Ma enî welat, semenî welata xeftîye. Era vo mi dalaverê şima ra fom nike. Ama bedelî sebe, sifte va laj mi, lajî qic ib, normal guerê serron xwu lajî heq, huquqen gerek îdam mebî, ama serrîye yoş nîyemê şot kêr gird, lajî qerar watona îdam dardekerdiş da ci. Seyîd va se, Seyîd va, rica kena va, mi laj mi ra ver dard kên, va ez mebîn vêr çimo mi, laj ma o dard ben. Kemalîstan bîleks kerd. Sifte lajî vêr çimon yi dard kerd. Yi bajê se kerd? Tom sey yo Zazayê. Pay da kursîr, eşt kişt, bend eşt xwu qirik, a va, ez va zoni vêr şima çek nidona war, wa ini şima r derd o. Ma tuêr inî wir şex, ma tuêr inî seyîdonî şêxonî. Ew zono ki qal kerdin, medreson, cem evî, medreson, kê cem id, kuçon id, vêvon id, her ça ben, bajaron id qal kerdin, ew zon eke hêra wirde wirde kîyon qal dibe. Ma sinî tuêr nînê, ma en kêm in zon, in caw ki yin dard bî, mezêlê ma belî nî, ma etya ra wartê vêjî. Ma gerek no wezîfeyê xwu biyar ca. Eger yo bini, yo bini pirnikê ma vêşena se. Eger yo bini çarê ma d hema hendê yo dendik, hendê yo dendik, yo bini hanî ar mend se, ma gereka nefes bidir bigir, ini zon xwu wartê vecir. Ini zon wartê vetiş iz ancax ti vac ez senî ku îlim von, ez ciya milet a, zon mi ciya yo zon. Eger tu xwu ker gilçê sobna dar, gilçe ro şikya, gilçe ro buda mi ber, gilçe ro birya. Ma kuek yo zon û kuek zon Zazon ê, kuek çi zonon iz nî. Îşte sîyaset kurdan zûr kên, von Zazakî zon ma û pek o. Ya zon ma û pek o, qey şima nizon? Yo tene kurd Zazakî nizon, nîzon biwon, nîzon qal bikir. Yo tek est. Yo tek kurd Zazakî nîzon qal bik, nîzon biwon. Ancax ey kurdê kî Zazakî çond hebê yin mîyon ra zon, nîyo kênê kurdon a bîya vêvê Zazon, Zazakî museya, awqid zona, nîyo zî dewê yin nizdî, zaf nizdî, zaf cîron Zazon ê, binê fom kên. Yo çond çekuyon zon, sewna yo kurd iz nizon. Ez seraser welat kurdon gêre, yo kurdo ke ez qal bikir, zon mi bizonên, fom bikerên, çin e, mi nidî. Ez hend kombîyayîşon, toplantîyon mi ca guret, sîyaset id, hela mi Zazakî qal kerên, vatên tercume bikir. Ê yo zono tercume bise, cîya yo zon. Wextona yo Zaza ok şen Almanya, Almankî nizon. Wextona îfadê yi gên, dêrd tu çû, dêrd xwu vacir, Almankî nizon, zon xwu qal ken, zon yi z, Alman zon yi nizon, se kên, tercuman on kê binatê. Eger binatê di zonon id, di însanon id tercuman est se, îlim vono kî, îlim zonşinasî vono kî, enî di heb zon cîya zon ê, pîya yo zon nî. Ez henzar rey vona, hona zî vona. Semê mi macir cîron û embazonê sey mi. Mar filan îlimzanê ona vo, bebam îlimzanê ona vo. Ma mutlaqa rîyêr îlim ra şî. Ama îlim mi may min a, semê zon min a. Îlim mi ez a ya, ez a ez. May min a, ama weş a, pî min o. May min o yo kurd bêr pê het, zon yo bînon fom nikê. Îlim ino îşte. Belge o, îlim belge o nî, ino îşte. May min o yo kurd bêr pê het, ancak tercumon binatê yin yo bînon fom kê. O wext şima çi zuar don ma, bira? Şima qey ma înkar kê? Şima heto 1991 dewletê Tirkon şima ra vatê kerd kurd, şima vatê dağ Tirkî, Tirk da, koyonê, xeyra şima êr ma îlla hîn gilçê xwu vînên, lehçê xwu vînên. Yo bira ma lehçê xwu vînî ya. Harî yo tenê qalê awa ke ma tiya sêr kên. Wa diwe ez yo tenê kurd bîyer tiya wa vac, ma ci zîro, çi qal kên ez a pêrû fom kena. Çinik, ancak ez tirkî qal bikir, hema bîyer tiya, hema veravêr mi vaj ona nîya, one ancak binusir. Ha macîr cîron tiya zazakî qal kerd, yo kurd guştarî kerd, ha yo tirk guştarî kerd, eynî çî. Ha yo ereb macîr cîron guştarî kerd, ha yo alman guştarî kerd, goş na ser, ha yo fransiz. Pêro bên fransiz macîr cîron o von se. Pêro fransiz monê. O zaman ma ciya milletê kardeş. Embaz. Ti qey hen zuar don, zuar don ma. Şima millet bindê se, şima gerek paşt bid ma, paşt. Şima gerek vacê, ya milletê Zaza. Qey şima xwu rê siyaset runino? Qey şima dernega runino? Qey şima qesto nivecên? Qey şima dahana rind xort nibên? Ene welat id nişên parlamento, belediyon id xwu niweçînê. Şima gereka ona perspektîf bidên Zazon bivajên. Îtîfaq qebul bikerê Zazon bivajê ma semê demokrasîya pîya bixêf, ama sobna zî ma ciya milletê. Gerek şima ona bivatê. Şima ona nivon. Şima von Zaza bî desermayê mi, kurdî bimus, kurdî binus. Ama ma pîya kirdî. Ew qid çî bû çi rey? Ez ê ke mesela biçarnî, vatê xwu biçarnî kurdê ser, ez en kêm hendê yo kurd, belkî zaf kurdon zafêr iz kurdê zona qal bikir. Çunkî museya, ez Rusça z museya, ez Almanca z museya, Tirkî z museya, ez bena Rus, Alman, Tirk, Kurd. Nê, hend eşkera yo çî. Museyîş sobna yo çî. Çi kom zon sobna yo çî. Eger ki zon ma û zon tu yo nuse, dêmaga milletê ma milletê tu zî yo nîya. Bo mesela ez gorê di çekuyon gorê dînayet vacir. Mi hot ser nîyan medrese wend. Dînayet id Huma Teala von, mi şima ciya ciya milet, ciya ciya reng xelq kerd, şima yo bîn înkar mêk, bisirasnê, pîya dostonê, cîronê, embazê bikir diye. Yo eshabî persen von, ya Muhammed von, qey von, mesela von, înson ciya ciya zonê von, pîyer yo zon bîn yo bîno fom bikerin, dana hol nîye? Von hiş e pers von, hona mi pers mekir von, ini zon, mesele zon von senat Humay o. Ço qarî senat Humay neşken bibir. Humay von semenî senat ez ayet neya ru. Vat ey însan, mi şima ciya ciya milet erşawita dinya, ciya ciya zon, senat daw şima, ini senat senat min o, yo bînon înkar mekin, zon yo bînon zî înkar mekin, pêro zî sey yo bînon ê. E bira, eger kî ona nîyeb se, mesela honc dînayet ser şûr ez. Hezretê Adem û Hewa, Xirîstîyon von ma pêro Hezretê Adem û Hewa ra amê. Musayî, Yahudî von ma von pîl ma û verîn Hezretê Adem û Hezretê Hewa yê. Musulman von însano verîn Hezretê Adem û Hezretê Hewa yê. Hezretê Adem û Hezretê Hewa mutlaqa yo zon yin bi, di zon yin çinî. Eger kî yo cinî yo carmêd ra, yanî di heb hezreton ra ehen zon vîjey se, bî ciya ciya milet se, ti neşkên vajir îllahî zono ku Hezretê Adem û Hezretê Hewa qal kerd ma pîyer o zon rê. Ti ew qidi vacî zî yo, hanî tirkî von karşılık için, beraber için ya. Ew çax ti gereka newe ra keşf bikir, Hezretê Adem û Hezretê Hewa kom zon qise kerde, kom zon qal kerde. Nîye? Yanî welhesir ey înkarbeyîşa ço niresen ci. Inkey ço onîyen, hereket kurdono sîyasî en zaf, en zaf hereket zazono sîyasî ra terse. Sebeb xwu zaf eşkero. Kurdon hetonê inkey tim paşt zazon ra gureta û heqeten zazon zî semê xwu ciya yo çî yîn ra niwaşt. Sîyaset ri von. Yanî miletê kurdon ra ma çi vatê ma çi. Ama zazay 40 serro diaspora îtya îja pê îlim dinyaya, pê îlim zonşinasîya û pê tarîxo ku derek zazon cuwa verna hetonê inkey çi amo nuştiş, çi amo nuştiş, ardox kêr ar pîyeser, xwu kefş kerd ki ciya mileta pê hereket kurdon tim û tim tersê. Von se von şima ma kên lete. Îtya heqeten, hanî Türkçe von ya, çok sorumsuzca bir şey. Ma şima kên lete. Qey şima hen tersên ma şima kên lete? Şima xwu zaten hezar letê. Şima tuê letê şima yê pîyetê kî zazê şima letê kir. Zazê tuê kirdê kî zazê şima kên lete. Zazê kird nîse qey zazê waton semê xwu xeftê şima bên lete? Yanî semê xwu çi yo? Yanî ne ona mantiq, yo mantiq yê ez, yo mantiq yê çin ib. Ya mesela ez tiya bo Sarzonij ma xeyleke mi sîyer kên. Ma şî Sarzon çond heb toplantî kerd semê zazay xwu sera. Çond heb înson ma yê pak û delal, heqeten nîyetê yin iz pak a. Tey pêrs kerd. Va şima ma kên lete. Mi va ya bira, di yo deqî guştarî bike, cewab şima bidir ma senî şima kên lete. Şima kom sifte? Tabî kî zazay ama ey embazê ke pêrs kên va xwu kird hesibnê. Mi va mesela Sarcon id AK Partî esta. Nîya gird a zî. Saadet Partî esta, ey az gird a. PSK esta, Hak Par esta. Wa Zaza Par iz bi. Yanî wa herekê Zazon iz bi. Inê hem partî şima Sarcon id letê nikên se, xeyr a yo partîya ge ruenî zon şima qal bik, zon şima binus, zon şima xebat bikir, eya bîyer tiya ruenî se şima bên lete. Ey embazon, ey embazo weyr pers iz heq da mi û ey cemato ma sîyer kenî pîr û pîya heq da. Yanî heq yo a didi nî, raşt yo a didi nîya. Raşt yo a didi nîya yanî. raşt yo a. Yanî çîyo ki zaf muhîm ew ki, eya raşt eger yo a se, ti gereka eya yo raşt tepiş, ey ser kar û xebat guri bikir. Eger ti eya raşt ser kar û guri û xebat nikin se, ti sifti munafiq. Ti sifti munafiq yanî. Eger ti munafiq se, zaten çi faydê tu çi cemaatî de çinik yanî. Hes kên ti komunîst biz, ti bên komunîst munafiq. Hes kên ti musulman, ti bên musulman munafiq. Hes kên ti kar û gurê tu yo şîrket biqêtir. Eger ti kar û gurê ey şîrket, şîrket sinî qezenc kena ti ew qidim nêkir se, ti kar û gurê xwu di munafiq. Munafiq cîya cîya ya. Ew semeda embazê, inî rojon ma ver programon oneynon, heta da programon ona lazim ma kê. Ma ê mo miletê, ez 10 roj zêdî ra nika Diyarbekir da, ez şiya Xarpêt. Xarpêt de di heb toplantî ma kê. Diyarbekir hetonê ke en kêm, en kêm ez vajir, mi 10,000 însan şidno. Ez şiya Dicle Üniversitesi 14 heb xurt, inkê ija ma yo bîn serasney, hanîk semê gahona inkê ranîk unîversîte xebat dest ber tê kerde yanî. O semeda ez şima ra rica kena, şima kom ça bên wa bib, her hêta, her hêta semê kultur ma Zazon id, çi gaxon ben, çi meselê ma bê, çi sonîk ma bê, û çi xebatê ma yê dernegon û siyaset bina, cir wahar vecê. Şima kom eşkên madî îmkon şima est pê madîye destek bidê, paşt bidê. Şima kom madî îmkon şima çin, fîzîkî mîyon kên, yo kar id, yo perra bigê tepşên, berz kên. Şima neşkên ine bikir se, dua bikên, eşkera dua bikên. Şima neşkên dua eşkera bikir se, xwu zerre dua bikên. Şima komo eşkên madî paşt bidî gure û neşkên wext xwu bidên gure se, pê madîyeta inê kar wahar vecî. Inê kar, kar ma yê pî ma çoyî nîyo, êdî ma pîrûn pîya wo. Ew semeda çi meselê ma nê miletê tirkon esta, nê miletê kurdon esta. Meselê ma, ma yê. Ma meselê xwu ser wazê, meselê xwu ser bixêb, kar bikir. Esla Zazê duşmenê çi mileton nikerda, ê ra tepîya zî nikê. Ama Zazê ê ra tepîya xwu ser, semê xwu ya zî kar û xebat kên mustakîl. Esla ez şima ra vaj, ez hend Zazana gêrina. Mi yo kuçe nidî ki yo Zaza dêst xwu ken a, von peron bi mi. Heqeten kultur ma Zazon zaf pak o. Zazay zaf gururlî. Siftê ma semê zon xwu ya zî gerek gurur ma bi. Heqeten eger ki ma semê zon xwu ya, semê dewê xwu ya, semê bajar xwu ya, semê koy xwu ya, semê awê xwu ya, semê gulê xwu ya, semê cîron xwu ya, semê miletê xwu ya yo bine hes bikir se, dest pê bik hes bikir, ma zaf Zazay û mileta pak a, zaf pak a, kê xwu di pak a, xebatê xwu di pak a, duristî, siftî semêd şara wazên ma, dim ra semêd xwu ya wazên. Ona qedo kultur ma est, inî kultur tesaduf nû. Inî kultur kalkon ma ra mar me. Yanî bu mesela sê mîsal bidir. Ez nika Diyarbekir de 10 roj zêdîyer o, ti şên kom kuçe, tey înson êst, tey cinî êst, ona dêst xwu kêna, çi ra pero wazê. Heqeten ez mexsus onîna ci ra torîn qal kena, ez onîna yo tekê yînî Zaza nû ya. Yanî inî bajarê qey Zaza feqîr çi? Ama nişen dest a niken. Yanî yo gururî est. Ez şina kê kom Zazay bina mêmon, heqeten ez ona yo bi yo paker, yanî zaf pak yo mileta. Kê xwu şuenî, ruenî, pakî, werdê xwu pak virazên. Yanî reniştiş xwu û wiriştiş xwu pak o. Tor cîronê xwu ya pakî, tor embazon xwu ya pakî. Yanî Zazay heqeten yo mileta zaf ercîyaye ya. Yanî ez tekrar vona. Eger ez xelet a se yo binê şima z ardoxe bikê. Ez Antalya de cuyîna mi nidî yo Zaza dest xwu ker a, inî ey ra pere waze. Vaj ez bî kar û gurîya yo, binî mi rê ardim bikir. Yanî, hanî vona, dilencîtî. Ama 10 roj ez nika Diyarbekir de, ez hîrê roj ez Xarpêt de bîya. Ez onîna însanêk dêst xwu kên a, hema gencî, eşkên şuêr bixê. Ama dest akerdiş, yanî parsek, ma Zaza vete parsek kerdiş, yo kultur o yanî. Ma Zazonî çirik ni parsek kerdiş. Heqeten şima ço dî se yo Zaza yo ca parsekê ken, mi rê binusîn, ez meraq kena. Ez xo sîne derma pîn, zaf nî kar ser vindina, Zazay parsek nikîn. Parsek nî yanî. Ez a Diyarbekir de 10 rojî dubare kena. Bêka hetonî ke mi hezarî însan dî dêst xo kên a, nişên ro, vêr şirî yo serd û şipêlî, dest kên a milet ra pero wazê. Ama yo tek Zaza nîya. Ez hîrê roj Xarpêt id menda, en ke mi 20 heb parsek dî, mi mexsus torî qal kerd, yo tekî Zaza nîya. Yanî Zazay parsek nî. Ew semeda Zazay pakî, Zazay duristî, Zazay heqeten çirey çi mileton iz xeynêz nikerda. Çi mileton iz, çi milet iz nikişta. Eger kî 6915 tira vejir, awi zî ey Zazay gî, eger dêsîn kot guynê tey miletonî zî yên bi xwu, bi qerar xwu ona xwu gurî nikerd. Merkezî fetwa caw bi diyên, şima zon, wext Osmanlî bi caw bi tarîx ez vona. Uca ra fetwa diyên, uca ra fetwa amên bi rîyer begon û şêxon û tey malon ra, tey înson eger kiştiş yin dêst Zazon ra amo kerdiş ise, Zazon xwu qerar niguret, ço milet nikişta yanî. Zazay heqeten zaf pak yo milet a. Yanî ez Zazay diyena qal nivona yanî. Yanî Zazay ti şên ça pak? Bo ma Almanya dî Zazay şên kar gurê Almanon xetîyên. Karo pak ê. Û Zazay zaf zekî. Ço mileta dinya rî dinya çina kî sê Zazon bêşkî zon xerîbon lez bimusir. Ena milet, yo mileta eya Zaza ya. Zon Zazakî kuek yo zon. Û mesela ez heton 34 serre yo kelîme mi Rusça nizonê. Inke yo Rus bîyer tîya program mi ganî ma pîya qal bikir, ma yo bînon rind fom kê. Ehend mi ver bi. Mi yo çeku Îngilîzce nizonenî. Îngilîzce mi zaf rind nîya, ama 34 serro mi xeylek ver berda. Mi yo çeku Hollanda nizonenî. Ez ike Holland, to rê Hollandayî nişna ro qal kerd. Almanca mi ez Almanya menda binê bî, mi etya dara ver be. Erebçe mi çîne, mi etya ver be. Yanî zaf ra kem Fransızca eşkena îdare bike. Yanî şima pîyer o qedî. Ma Zazayê zonon iz rind musên, çunkî zerrê her zonit zon Avesta est, zon ma est, zon Zazon est. Belê, ê ruec ehend ez vacir, embazêk dim ra amê ez merheba yin bikir, ma yavaş yavaş biyar piyese program xwu. Îshak Kaya, ti xêr amê çimon ser. Îsmaîl Sarikî, ti xêr amê saro çimon ser. Bayram Yilmaz, ti xêr amê saro çimon ser. Îlhamî Çartekin, ti xêr amê embaz saro çimon ser. Xal Mino Suhî, tera ton sarjon, selam û kilam. Komo cê tiya pîrûn selam, saro çimon ser. Sidiq Çelik, tera hetonî sarjon, selam û kilam, ti xêr amê. Kazim Özcan, ti xêr amê saro çimon ser. Birgül Yılmaz, ti xêr amê saro çimon ser. Sabri Pamukçu, ti xêr amê saro çimon ser. Yılmaz Avares, ti xêr amê saro çimon mi ser amê, selam û kilam. Komo cê tiya, selam û kilam iz eyrî. Selahattin Yıldız, ti xêr amê saro çimon ser, komo cemaet tu do, her wext şima weş û selamet ib. Yunus Çiftçi, Yunus Çiftçi, xoca û ercîyaye. Ew xwu xoca wo. Zerrê heftî ponc rê şen ders don qico. Ama eynî wext xwu iz aşiq zon dadî xwu yo. Ew xwu yo xoca û ercîyayî, Tiyatro Şarî Bingöl, Bingöl Tiyatro grubunun aynı zamanda bir neferidir, bir emektarıdır, Yılmaz bir üyesidir. Ew xwu serrê 2021 ame Gaxanê Antalya, emserr yen Gaxanê Diyarbek, tewr embazan xwu ya. Silam û hurmet, komo cê pîya, silam û kilamê yê rê zî. Mahmud Akdağ, silam û kilam, ti xêr amê. Yunus Xoca, qewet bo, şonê tu zî weş bo. Belê, embazê, cewher ma vaj ona. Zon xwu qal bikin, zon xwu qise bikin, wa ponc merdim tu guştarî bikir. Ey ponc merdim poncna merdimo ra qise kê. Ey ponc merdim bîn poncna ra qise kê. Ey poncê bîn poncê bîno ra qise kê. Pêr û pîya mucadele ona dest bikir. Ez eşkena tîya roj şir şima rê tirkî qal bikir. Ê zaten televîzyon pêr tirkî qal kên. Yanî çi mehnê xwu estî, ez qal bikir. Heto mecbur nîyê qal nikna. Hesen Dezey mi, ti xêr amê ser o çimon ser. Eke mesela Yunus Xoca otiya. Tiyatro Şarê Bingöl. Ê watonî embazon hote sê cuwa ver dest nî guri kerd. Ew çax çoyî nisirasnê. Lemê xwu kerdê. Vatê ma yê xebat kên, ked don, renc don, arya qijên. Ama vatê ço ma toyê nêhesibne. O yin înat, înat kar ker, êr şaraberê Bingöl tor yina protokol kerd. Mesela xebatê yin ver şiya. Eke Swêreg ra venci don von bêrê. Mi Antalya ra venci da amê. Diyarbekir belediye venci dona şê. Çolîg belediye venci dona şê. Sebeb xebat ona bi înat û bi yeqîn, yanî bawerî. Wexto tu înan bîse, yeqîn tu amê ci se, tu gore yiz kar kerd se, kar wirdi wirdi ver şen, ama sağlam ver şen. Ew semed, kar bikin, înat bikin, xebat bikin. Eger ki yeqîn şima est, biyarên ca û yeqîn xwu, şima mutlaqa, ama mutlaqa yo roj resên mirad miletê xwu, mirad xwu. Mirad şima û zon şima, mirad şima û miletê şima, mirad şima û kar û gurê şima, mirad şima û cîronon şima, doston şima, sey û bînê, hol ib, rind ib, weşî ib, silamet ib, şima kena babêk yo bînon, babêk Humay bên, babêk yo bînon bên, hetonê yona rey zaf bicuyê. Weş û war bimonên, her wext şima weş ib, selamet ib, xatir bi şima. Ez şima yo kelam biyarî, guştarî bikêno, axir wa biqedî. Bizun çine koma se e ya. May bo. Îson qesê xo vazo. Qesê xo rindek vazo. Qesê xo rindîye rê vazo. Mi Ap Feqîr ra pers kerd, va ke, Apo, na lawike yê tu ya? Ey va ke, yê mi nîya. Yê to ke nîya, yê kamî ya? Nêzona. Ap Usiv loye de ronîstaye bî, ey çim sikitê ra mi, mi zona ke Ap Feqîr sermayeno. Mi qese kerd derg. Apo, gos nana ero mi, mesermaye. qesê xo rê, şuarê xo rê, lawika xo rê wayîr vejîyê, cenzu rê qesey bikerê ke vînd mevê. Ap Feqîr unca va ke, nê, nê, porre yê min a, hama na yê kamî ya nêzonon. Ya Bakilî ya o waxt? Nêzonon. Ey xo ser nêgurete, hama fikrê ma de Ap Feqîr ser ro mende. Kamî ke vata, Haq ci ra rajî vo. Vanê, mileto ke sayîrê xo, nivîstoxê xo, bîlanê xo çin o, milet nîyo. Hardo ke sayîrê xo çin ê, nivîstoxê xo çin o, bîlanê xo nas nêbenê, milko bêwayîr o.